Harta bukan membuat bahagia, tapi harta paling-paling membuat orang senang. Senang, kon teunang, senang. Peue senang? Geuneuk bloe barang kapeue na péng, geuneuk jak barang kaho na ngon geujak, na moto, na Honda. Ikheun lé gob senang that gobnyan. Tapi bahagia lom teuntèe. Lôn kalon ku bak saboh uroe bak jalan, rab ikoh ikeue lôn, lôn Honda. Moto mewah. Dudoe kai jeueng moto nyan. Ka meugok-gok moto di dalam, ka meugok-gok. Dudoe kai buka pintoe, itreun sidroe. Rupanya itreun ureueng inong, tinggai ipeutu siblah di dalam. Rupanya ureueng kaya moto mewah lam moto geumeupaké. Lé peurumoh han ék jak lé ngon lakoe nyan. Aléh geuyue treun, hai lakèe treun, pokok jih ikarat itreun, silap-silap tinggai dalam. Ikeu tanyoe nangku ngon itangen tajak, ngon Honda tajak. Tapi dari rumoh geupeuduek aki, geupeuduek jaroe ateueh pha lakoe geuh, euntak-euntok keudè hana leukang. Hana damé karu-karu, geuram teunang. Singét meunan bacut. Yang di bawahnya standar itangen. Nyan cit, nyang penting bahagia. Nyan, peuduek jaroe cit ateueh pha lakoe geuh. Mangku nyan diék jaroe treun lagèe ék pha. Makin teuga geukacok, makin teuga jaroe-jaroe. Ék, ék treun, ék, ék treun, ék, ék treun. Lagèe treun, treun pha ju. Yang penting ketenangan jiwa, ketenangan batin. Arba'atun li sa'adatil mar'i. Empat perkara agar membuat seseorang itu bahagia. Na peureulèe mak beubahagia? Kamoe ureueng agam sang, na payah tanyong bah peureulèe mandum. Peureulèe mandum artinya beubahagia. Ka nyan? Ya. Meunyoe peureulèe beubahagia, tulis, catat, ingat empat perkara. Nyoe peuet peukara nyoe, nyoe ka itamong meuribèe-ribèe peukara laén keunan. Ya, man tapeugah peuet, tapi itamong le-le macam keunan. Yang pertama peue, agar kita bahagia dunia dan akhirat, kita harus memiliki darul wasi'ah, rumah yang besar. Agar bahagia dunia akhirat, geutanyoe yang pertama harus tamiliki darul wasi'ah, rumah yang besar. Oh, po, oh, Teungku, mi lagèe neupeugah kamoe geumpang meusidroe hana bahagia, kamoe cép-cép rumoh inoe. Kon lagèe rumoh-rumoh gob, i gob raya-raya meutingkat-tingkat, lom kadang-kadang lam tanoh na tingkat jeuet keu kubu. I ateueh na tingkat jeuet keu rangkang. Ya, jadi meulapéh-lapéh rumoh kamoe hana. Paléng-paléng dua tingkat lagèe rumoh Aceh. Tingkat bawah, tingkat atas. Ai, keu rumoh nyan. Keu rumoh nyang tapeugöt lé geutanyoe nyan, na dari kayèe, na dari bata, na dari papeuen, kon, keu rumoh nyan. Na dari bleuet, keu rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan nyang Nabi maksud orang bahagia, orang punya rumah besar, maka Nabi orang yang paling pertama tidak bahagia. Kenapa? Rumah Nabi kecil. Tidak besar rumah Nabi. Terbuat dari tanah yang diturab. Tanah likiek geuturab, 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 jeuet keu rumoh. Hana rayeuk rumoh Nabi. Tapi Nabi adak hana rayeuk rumoh. Cukôp kayém neukheun-kheun lé Nabi. Neupeugah-peugah. Dalam arti jeuet keu hadih Nabi. "Baiti jannati, rumahku adalah syurga bagiku." Ék jeuet keu syurga meunyoe nyan hana bahagia ateueh rumoh? Ék jeuet keu syurga rumoh nyan mak meunyoe hana bahagia ateueh rumoh? Hanjeuet. Artinya ketika Nabi berkata, "Baiti jannati, rumahku syurga bagiku," di rumah itu ada kesenangan, ada ketenangan, ada ketentraman jiwa. Isteri yang di rumah menenangkan hati suami. Ada anak-anak yang menenteramkan hati orang tua. Kendati pun kita tidak punya harta, kendati pun kita tidak banyak uang, tapi akan membuat hati kita bahagia. Inilah yang bahagia. Maka, orang bahagia bukan orang yang punya rumah besar, rumah fisik, tapi yang dimaksud rumah besar adalah hati yang lapang. Nyoe até nyoe lapang. Artinya apa? Jiwa yang tenang, tidak galau, tidak susah, tidak gelisah. Jiwa tenang maksudnya apa? Jiwa yang tentram. Hana beban, kayak biasa mantong. Kita menghadapi, meredai apa yang ada. Dan ketenangan batin, ketenangan jiwa, ketenangan hati, itulah bahagia yang sebenarnya. Kon bahagia bak le harta. Meunyoe bahagia bak le harta, bahagia bak raya pangkat, bahagia bak raya jabatan, bahagia bak le pangkat, meuhana teuk ureuëng kaya geupoh droe. Na aneuk ureuëng kaya poh droe. Nyan nyang awak pang, na trok-trok keunoe Abu. Awak jak ngon Vespa, ngon ban Vespa nyan. Hana keunoe geumpang, teungoh cot. Nyoe jalan jih, nyoe jalan Banda Aceh Medan. Meuseureuengkang bak jalan 'oh tajak. Lampu tan di ban di seutang ka meunoe iduek ipai miyueb. Meukreh ngon ék manok meukreh pruet jih. Ubena manyang tumpôk ék manok meukreh. Ban brôk ka ilhat ju inan. Awak pang. Nyan inan meusapat inan-inan agam jih inan ju. Lé pak-pak polisi pih hana keudoh geusuai pieng meusaboh. Nyang geutanyoe nyan, ya, sabab geutanyoe ureuëng normal kira kan. Ya. Di nyan hana beureh sengka nyang ka pri baju kan. Hana beureh sengka maté pajak hana sim. Nyan awak nyan hana. Na peue periksa nyan. Na lôn tuan tanyong teuka. Pakon meunan? Na nyang peugah meunoe, nyan hai jeuet, awak aneuk waréh. Rupanya aneuk-aneuk ureuëng kaya. Aneuk awak hebat-hebat. Aneuk awak pejabat-pejabat tinggi di Jawa, di Jakarta, di Medan. Apa yang kurang pada mereka? Peue hana Honda nyang gét i rumoh na? Peue hana péng bak ayah hidup? Tapi pakon ôk hana ikoh bajée brôk ijak theun nyan lam helm? Makan, Pak, makan, Pak. Mohon bantu, Pak, untuk uang makan, ya lakée péng 2000, 3000. Keupeue nyan? Mereka sedang mencari ketenangan jiwa. Belum mereka dapatkan ketenangan jiwa, ketenangan batin dengan sebab banyak harta. Ya, nyoe meunan mak. Keujeuet geutanyoe bék that tameudoa beu Nabi, "Ya Allah, beukaya raya lakoe lôn." Nyan meunyo ka kaya raya, hana geuéh lé poh peuet ngon. Nyoe, óh na telepon, jangan pajan-pajan na telepon geutanyoe beuet HP. Hana teungeut geuh. Ya, hana teungeut geuh. Teungoh peuet, itamong telepon, gangkat. Takheun lé geutanyoe, "Uma pak, lakée meuh lôn pike kadang-kadang istirahat." Boh pane ta istirahat, meuteungeut hana nyoe lom. Awai that, bari teungoh peuet. Hana teungeut geuh, dan geupike nyoe, mata jih hana iwoe, ipak ka ipok gob. Ya, tapi tatelepon teuk ureuëng gasien, teungoh 10 malam tatelepon. Nyan lhée goe telepon hana geubeuet, bak keupeuet goe geudeuet teuk. Peue ka telepon gob teungoh malam? Teungoh 10 teungoh malam nyan. Nyan ka dua goe meulumpoe teungoh 10. Nyang keujeuet, itanyong na hasil penelitian. Pakon ramé aneuk ureuëng gasien ngon aneuk ureuëng kaya? Ramé aneuk ureuëng gasien ngon aneuk ureuëng kaya. Rupanya antara laén jawaban jih ureuëng gasien awai teungeut. Ureuëng kaya jareueng teungeut. Ya. Buka. Nyan adak kra pih bit. Seukra kan, nyoe aba bit. Jadi ketenangan na bak batin mak, bukan pada harta. Harta bukan membuat bahagia, tapi harta paling-paling membuat orang senang. Senang, kon tenang, senang. Peue senang? Geuneuk bloe barang kapeue na péng, geuneuk jak barang kapeue na ngon geujak, na moto, na Honda. Ikheun lé gob senang that gobnyan. Tapi bahagia lom teuntée. Lôn kalon ku bak saboh uroe bak jalan, rab ikoh ikeue lôn, lôn Honda. Moto mewah. Reudoe kai dia moto nyan. Ka meugok-gok moto di dalam, ka meugok-gok. Reudoe kai buka, kai buka pintu, itreun sidroe. Rupanya iteueng ureueng inong, tinggai ipeutu siblah dalam. Rupanya ureueng kaya mato mewah lam mato geumeupaké. Lé peurumoh han ék jak lé ngon lakoe nyan. Aléh geuyue treun, lé lakée treun, pokok jih ikarat itreun, silap-silap tinggai dalam. Ikeu tanyoe ngon itangen tajak, ngon Honda tajak, tapi dari rumoh geupeuduek aki, geupeuduek jaroe ateueh pha lakoe geuh, euntak-euntok keudè hana leukang. Hana damé karu-karu geuram teunang. Singét meunan bacut. Nyang di bawah nyan standar itangen. Geuh cit, nyang penting bahagia. Nyan, peuduek jaroe cit ateueh pha lakoe geuh. Mangku nyan diék jaroe treun lagée ék pha. Makin teuga geukacuek, makin teuga jaroe-jaroe. Ék treun, ék treun, ék treun. Lagée treun-treun pha ju. Ha, yang penting ketenangan jiwa, ketenangan batin. Alhamdulillah. Nyoe mak. Ketenangan batin dan jiwa adalah karena telah mendapat ampun dosa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingin bahagia? Ingin bahagia? Pertama, upayakan beumeureumpok ampun dosa bak Allah. Kiban cara ampun dosa? Dengan cara kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makna taubat? Menyesali terhadap dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Kemudian berjanji kepada Allah tak akan mengulangi dosa-dosa yang semisal yang kita lakukan maupun yang lainnya, yang serupa dengannya, yang sederajat dengannya. Berjanji tak akan melakukan, baik yang ka pernah terlakukan maupun yang galom. Yang ketiga apa lagi? Ya, mengimplementasikan penyesalan nyang kana lam até geutanyoe, tapeulahé tawujudkan di dalam alam nyata. Ya Allah, ya Allah, lôn nyoe ka teulah lôn, ya Allah, lôn maksiat keu Droen, ya Allah, seumeunjak lôn udeb, ya Allah, cukup le ka seumayang wajéb nyang lôn tinggalkan, ya Allah. Aku menyesal, ya Allah, sebesar apa dosaku yang telah kulakukan, ya Allah. Ya Allah, bila bukan kepada-Mu aku mengadu, ke mana lagi juga, ya Allah, akan ku mengadu? Bila dosaku tidak Engkau ampuni, siapa lagi yang akan mengampuni dosa-dosaku, ya Allah? Ya Allah, jangan matikan aku dulu sebelum dosaku terampuni semuanya, ya Allah. Ya Allah, janganlah Engkau mematikan aku dulu, ya Allah, sebelum aku dipastikan menjadi isi syurga-Mu, ya Allah. Sebelum Engkau menutup segala pintu azab-Mu kepadaku, ya Allah. Berjanji kepada Allah, aku tak akan lagi mengulangi, ya Allah. Ka teulah ateueh peubuet. Tameujanji bak Allah han lé tagisa mengimplementasikan nyang seumayang tinggai qada. Nyan tanda ka teulah uroe nyan. Man teulah, teulah, nyang ka tinggai hana qada, pat iduek teulah. Kok teulah ku. Hana kuseumayang beureukat. Man keuneuk qada ku, hai kuqada hana cit teulah mantong. Nyang kon. Nyan. Jadi, kop teulah lôn cok atra gob, lôn ka teulah, lôn nyesal, lôn cok atra gob, lôn zalim gob. Mewujudkan, mengimplementasikan penyesalan geutanyoe. Pakriban? Na tacok atra gob, jak pulang, lakée bayeue, lakée idin, jak bayeue. Na tasakiti gob, tazalimi gob, jak lakée meu'ah. Itu adalah taubat. Ketika ka tataubat, benar-benar taubat, lheueh ka tataubat, ka jeuet taubat nasuha, kemudian ubah perilaku. Beureukat akhlak geutanyoe meunoe-meunoe kram-krum, ubah. Beuakhlak nyang santun. Kemudian kawan geutanyoe beureukat meunan-meunan meudeh-meudeh. Uroe nyoe beumeunoe-meunoe, bék lé meudeh-meudeh. Beureukat tamé ngon ureueng hana seumayang, ureueng buka aurat, ureueng beugalom beuya, awak main judi, awak main chip. Uroe nyoe ka taubat bék lé duek. Bék jangan tamain chip, meutaduek siawak nyan bék lé. Beureukat uroe ka tataubat, bajée geutanyoe meunan-meunan. Watée ka tataubat, pakaian ubah. Jadi ubah pakaian, ubah pergaulan, ubah akhlak. Nyan bacut-bacut. Kon berarti tapajoh droe ngon gob. Gét biasa, tapi dalam hal-hal tertentu geutanyoe mengasingkan diri. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, nyan taubat. Meunyoe ka tataubat mak, banyakkan berselawat, banyakkan berzikir. Dosa ngon lakoe bék lé meusangkot, lakée meuáh. Nyan insya Allah, insya Allah, até teunang. Beutôi-beutôi mak. Beutôi-beutôi tapeugah nyoe, karena nyoe adalah memang pernah kita merasakan juga. Kemudian memang ka meunoe neupeugah lé Allah, meunoe neupeugah lé Nabi, makna jih adalah tanyoe taubat, tenang hati, tenang jiwa. At-taibu minaz zambi kaman zambalah. Orang bertobat dari dosa seperti orang tidak ada dosa baginya. Tapi meuhana tataubat, dosa dum dak beujai péng han teunang. Dum na kaya geutanyoe teungku. Paléng-paléng keunan lampôh sawét meu 1 hektar, 2 hektar. Paléng-paléng keunan lampôh kupi teuh meu 2 hektar. Dum na kaya geutanyoe, paléng-paléng keu le kawé-kawé nyang tuak kawé keureulieng meupadub boh rumoh. Nyang peureulée göt limong na peukawé bak jong meusiploh. Pokok jih leubeh geutanyoe lah ngon ureuëng laén. Tapi itu tidak seberapa dibandingkan ngon kekayaan gob nyang luar biasa. Hana meudup, hana meupat tinggai geutanyoe. Na blang teuh, nyang sikuyan blang teuh. Nyang 10 nalih sikuyan. Nyang 10 nalih mita pulau hana meurumpok Mercy gob saboh. Kon meunan? Lôn neuk peugah kon hana yum harta geutanyoe. Dubna lah harta geutanyoe kaya, leubeh kaya gob lom. Tapi ketika dia berdosa, tetap tidak akan merasakan kebahagiaan batin. Thon 85 sekian, 80-an. Ada orang kaya nomor satu kaya di dunia yang bernama Adnan Khashoggi, asal Arab Saudi. Ayahnya berbisnis di Amerika, dia itu dibawa ke Amerika. Lheueh lahé di Arab, dibawa Amerika. Yah jih berbisnis di Amerika, kemudian besar di Amerika, tumbuh dewasa, disekolahkan di Amerika, dan akhirnya berbisnis di Amerika, dan akhirnya mendapat gelar orang kaya nomor satu di dunia di Amerika. Soe nan jih? Adnan Khashoggi. Gob kaya. Ubena kaya mak peugah rumoh, kon ubé seumeujid geutanyoe. Raya that-that rumoh, ukuran rayeuk. Di ateueh rumoh na lapangan pesawat terbang, pesawat terbang milik pribadi. Padub yum pesawat terbang. Nyan na pat treun ku di ateueh rumoh na lapangan pesawat. Ateueh rumoh ipeugét. Mam nyoe ubé rumoh geutanyoe tapeugah lapangan ka meupunggeng rumoh. Berarti itheun, itheun, itheun lapangan ubé na rayeuk. Ya, hana gidong lé bak liek, hana meubloh lé ék leumo watée ijak. Di rumoh jih nyan trok ratusan orang. Anak-anak, dindayang-dindayang nyang berkhidmat, tukang sampoe broh, tukang pel nyoe, tukang pel jih, pegal badan, pegal linu, nyang urot kieng laén, urot ulée laén, urot aki laén, urot jaroe laén. Peue-peue nyang pegal-pegal linu, pat bak jaroe, nyan na nyang tugaih jaroe. Trok bak idong-idong rasa jeuet. Meunan keuh. Soe awaknyan? Gob. Kon mahram. Artinya, dia pun itu bermaksiat kepada Allah. Nyan, akhirnya putra teungoh mak. Teungoh malam, iteubiet i rumoh, dia éh lam uteuen, dia éh lam parék. Ya éh, éh lam uteuen keudroe. Itanyong lé aneuk buah, "Bos, rumoh ubé raya keupeue na éh lam uteuen, keupeue na éh lam parék-parék?" Iseuôt, "Aku sedang mencari ketenangan jiwa. Aku sedang mencari ketenangan batin. Rupanya rumah besar tidak membuat hatinya tenang. Uang yang banyak, dindayang, pelayan-pelayan yang cukup ramai tidak bisa membuat hatinya tenang." Dia mita ketenangan lam uteuen, trok keunan lam uteuen, meulam rumoh hana meurumpok teunang lam uteuen tu. Tapi dipike lam uteuen na ketenangan, ijak lam uteuen. Lagée ureuëng na teusah jak bak ié-ié, cék-cré, bak ié terjun, dia mita teunang. Ideh rumoh, nyang hana bulut hana seunang. Bak ié meucruk-cruk tu ka mita seunang. Trok keunan hana meurumpok seunang. Mina ka geupo seunang keunan rumoh ada geuwai nan. Hana cit. Sabab ketenangan nyan tidak bisa dibeli, tapi bisa kita dapatkan dengan kita, yaitu mendapatkan keampunan dosa bak Allah. Yang pertama, ingin bahagia, taubatlah daripada dosa. Ini yang kuncinya. Yang kedua, ha, yang punya Yang kedua, yang ingin bahagia harus memiliki, mempunyai imra'atun salihah. Isteri yang salihah. Kalau suami, kalau isteri, agar tenang hati suami isteri bagaimana? Harus mempunyai zaujun salihun, suami yang salih. Tapi suamiku namanya Ibrahim, nggak masalah. Yang penting akainya salih. Sabab salih nyan kon bak nan, ha, bak akai geuh. Adak bri seu'ut jeuet akai geuh saleh, saleh jih. Teungku sekalian yang dimuliakan Allah, nyoe teungku kunci bahagia. Rupanya cukup banyak ketenangan yang didapatkan pada isteri yang salihah. Seorang suami cukup banyak ketenangan yang diperoleh pada isteri yang salihah. Seorang isteri cukup banyak ketenangan, kebahagiaan yang didapatkan pada suami yang saleh. Maka agar bahagia, milikilah isteri yang saleh. Nyan. Man kamoe kana teungku. Tapi hana saleh lôn kiban cara teuma. Kamoe kana tapi hana salehah kiban cara. Rombak ata kana. Nyan ilée, peugöt akai tan kana ilée, yak jok bak beuet, yue yak beuet, beugöt akai, meurunoe ileumèe, beuturi halal haram, geuteupeue hak-hak geutanyoe. Nyan ka göt nyan akai, ka salehah ka jeuet. Leubeh baik kita rombak dan memperbaiki ata nyang kana, dari hana saleh tapeusaleh, hana göt tapeugöt, hana beutôi tapeubeutôi, daripada tamita laén nyang tapike saleh padahai salah. Gohlom teuntèe. Justru watèe kana keudua teuk lagèe taikat mie ong bak ulèe éh teuh. Tapike meuseunang tamah hana seunang. Keupeue teuma? Nyang ka kana. Oh, ka lheueh taupayakan hai tem. Nyan, hana lôn yue, tapi lôn pulang bak ureueng nyan. Enteuk ka meudaleh lôn. Meunyoe gohlom na, nyan dari awal, awali. Cari isteri, calon isteri perempuan yang salihah. Ya, nyang gohlom na. Tapi droe beusaleh cit, man ha meureumpok. Nyan, ban ha meureumpok ata salihah, meunyoe droe teuh ata nyang salah. Jadi pih peusaleh geutanyoe mangat meureumpok si salihah. Peureulèe bahagia, punyai isteri yang salihah. Nyang keupeuet, nyang keulhèe peue lom nyang mangat bahagia geutanyoe, mangat bahagia beuna bak geutanyoe, markabun sari', kendaraan yang cepat. Apa itu kendaraan cepat? Adalah a'malus salihat, ilmu, bukan amal yang saleh. Seumayang, puasa, haji, zakeuet, bersedekah, berbakti kepada dua ibu bapak, berbakti kepada guru, berbaik-baik kepada tetangga, kepada sesama. Nyan mandum-mandum amal nyang saleh nyan akan geujadikan kendaraan singoh uroe kiamat. Ya, walau lam dunia hana kendaraan, tapi na amal saleh, insya Allah akan mendapatkan kendaraan hari kiamat. Ya, yang keempat, putra lom, ya, untuk mendapatkan bahagia geutanyoe dunia akhirat, yaitu mempunyai, kita harus mempunyai sirajum mudhi', lampu yang bersinar, lampu yang terang. Jeuet mak tajak lam seupôt ngon itangen, ngon honda, ngon moto, hana lampu. Hanjeuet. Meunyoe kon tapak gok ipok geutanyoe, meunyoe kon rhot lam krueng rhot lam parék, beuna lampu. Lam rumoh taduek, hana lampu, maté lampu, susah. Hana muphom cok meusimpak nyoe meusipak jih, peureulèe beuna lampu. Jadi lampu dalam kegelapan bagaikan matahari di siang hari. Jadi penting uroe peungeuh karena na mata uroe. Malam peungeuh karena na cahya bulan dan cahya lampu. Ketika cahya bulan tidak ada, cahya lampu tidak ada, maka akan gelap gulita, terjadi berantakan, tabrakan sana, tabrakan di sini, akan mupok sabe keudroe-droe teuh nyan wab hana lampu. Apa itu lampu? Agar kita bahagia punya lampu. Apa itu lampu? Ilmu, ilmun nafi'un. Ilmu yang bermanfaat. Nyan ileumèe penting, mak. Ileumèe taturi Allah, taturi hukum Allah, halal haram. Ileumèe nyan tatu'oh ibadah kepada Allah, tatu'oh berbakti kepada ibu bapak dan kepada suami geutanyoe. Kita tahu mana halal, mana haram, mana baik, mana salah. Kita tahu dengan ilmu. Ilmu tauhid fardu ain, ilmu fiqah fardu ain, ilmu tasawuf fardu ain. Wajib kita menuntut. Nyan baru geutanyoe bahagia taudép, taneuk ibadat, tateumé ibadat. Teunang ibadat geutueng lé Allah. Kon taibadat na tapi hana ileumèe, hana geutueng lé Allah. Watèe buet-buet lôn tuan tibamban jak beuet jameun lam kitab Bajuri, nya geutuléh nyan, pukon aba syair. Peue meurumpok? "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tiap-tiap yang beramal tanpa ilmu, amal gobnyan geutulak lé Tuhanku. Hana geutueng lé Tuhanku. Geutulak uroe kiamat. Mardudun, tertolak. Puasa tertolak, haji tertolak, sembahyang tertolak, zakat tertolak, tidak diterima. Kenapa? Karena tidak memenuhi syarat dan ketentuan. Tidak punya.